Bismillahi Rahmani Rahim. Maore de hale mudjuwao, hulawana na i dossier ya citoyenneté économique, na i mahakama ya rongolwao, na za à côté ya i dossier ya uraiya wa kiankiba, notamment suala la tokea siku za wesa zini, liniro détention arbitraire ya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Maore de hale mdjuwao, Azali nyumeni pvanu, asana adjibu, uliao kamba, yezo zalawana kamba, wakati Sambi atowa libarua, yenesheha amba Azali karenga responsabilité zahe za kentsi monu mwa i garantie ya indépendance ya la justice ya Komori. Karenga dhwamana zahe, hamba kamba weye de garant wa justice, ye lazima ni instruise à charge et à décharge. Karenga dhwamana zahe, hamwa ini rongolwao la justice, hamwa indépendance, hamwa i rôle ya garant wa justice, ifungao, mais en même temps, iprotégeo zihaki za kila raia wa shikomori. Basi, hulawana na hukamba Azali aremwa manyo na ndrongoo zo. Hulawana ne actualité yo yatsongeza amba ipvenua zaidi zaidi siku zini. Azali ule kairongoa amba eka angalia Facebook, na mngalia la mahanda ya mtru karongoa kwelu. Wewe ngwamba kaangalia ndrongoo zidjiro la twali, zo kazimwintéresser, Azali a éprouvé i besoin adja djibu. Falakini, lera Azali akodjibu, adjibu à côté. Lera Azali akodjibu, kadjibu ya masuala hale wa Komori wakolinda adjibu. Iyo mwono fete siku zini, comment zi réactions zaka unanimement négatives hamwa intervention ya Azali. Ilo amba toujours résumé par une communication maladroite, mensongère, une communication chaotique, ratée. Leo, ede mandra sha pvantsena, mana pvale renga nzima amba, karitsolisha wantru warenge fedha ya sirikali ya Komori, na zimweze ya sirikali ya Komori, wambia wa Komori trambo, wambia wa Komori unafiki. Donc, haini wakati, watsodzuhao pvwendzi la ntrambo, la ukitsifu, la manipulation, ritsoka pvani rongowe, tadjiri sulawa. Mana zimenasi risizipara, mselo fete amba Azali actuellement, rina renseignement très clair, amba il est en train d'exporter i terreur aifanya masiwani, il est en train d'exporter cette terreur à Mayotte, à La Réunion et en France. Ndo askari sina shughuli. Vavo, de ha mnasaba uwo, amba karina ulisha, tsosi la ntrambo, tsosi la manipulation, tsosi la unafiki. Parce que wasu respecte ma Comoriens. Parce que hamwa affaire citoyenneté économique ini, wa haki ya shikomori pvani, e lazima ni parwane. Ne haki ya mtru handa idai, da Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, AKTP, le 18 août 2013, vavo ntsaha mwambe mwananyangu Dhul Kamal, na mwananya Salim Hafi. Non, Salim Hafi, Hafi tsi dzambani. Amba, watsodjuwa ndo wadjiréférer, wangie internet. Wasange amba le discours du président Sambi du 18 août 2013, TP Mutsamudu. Basi watsoona, amba neka wa mutru akotsaha jouer kule citoyenneté économique. Wa mutru akopvendza jouer i faida ya Wakomori hamwa ya affaire ini. Da Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, mana kazirongoa rangu wakati uwo. Katsokiri, raona wantru washwayi, wantru wanafiki, wantru ilo amba hamwa maesha ya udjimga wanafiki, washafi, wadjasumidza Wakomori unafiki. Donc leo, de hamwa mnasaba uwo, na hamwa engagement yo, amba karina ulisha mashwayi na wanafiki wadje hada Wakomori, irarenga mrongo vavo leo. Mana vanu, d'ailleurs, apvasa nakola hazini uku vanu. De katsipanga, amba nakodjo mdjibu de Salim nde hafi, be entre-temps, djasipara na video ya Dhul Kamali. Wanyangu, nde hao kamba wantru wao leo wa monter au créneau, coup sur coup, Dhul Kamali hafi, wadja wangia harumwa mdjaraba wa uraiya wa ankiba, wangia harumwa mdjaraba wa zini Azali atumilwa nazo, amba asi instrumentaliser dossier ya citoyenneté économique. Wakati kamba wadja wangia harumwa mdjaraba, wakamba watsala, wahabla be ma Comoriens, nde nangwamba lazima tout de suite niwadjibu. Nami si kamba Wakomori watsoka wengi, watsonivulishia, mauri halo kwa wengi wenivulishia. Wanyangu, ntsaha mwambe hadisi. Hafi na Dhul Kamali warenge zi micro, baada zo nazirongowa, wadja wasilagua citoyenneté économique, wadja wasilagua mahakama, wadja wasilagua kweli watsambiyo zo Wakomori. Baada ya wana suku Azali alagua, a échoué harumwa ye communication yahe, mana wamumvushia Dhul Kamali, wamumvushia Hafi, usimezi fete amba wantru wao, ils sont sur la défensive. Ils sont sur la défensive. Wasidjuwa amba wao ndo walio ma accusés. Falakini, o wa accusés ne ntrini? Ike lazima wadjibu ntrini? Wantru wani shindru wakizwa ne pvanu, amba wao wasidji immiscer harumwa ye judiciaire, wa politiser dossier, wasitumilwa upande wa Dhul Kamali, na ukamba anyanganya ye dossier ya citoyenneté économique. Ta Wakomori kawatsodjuwa kweli. Upande wa Hafi, asiremwa manyo, amba waye arongowa amba ana preuve asidjuwa na banki, welewa. Pvapvo wami nisifikira amba wantru mbili pvani zo clair. Be kabla uri wantru ngozo, nakutsaha ni inviter wananyangu wa shikomori wadjidjise. Mana ntrini, wantru wanu wadjo ya au créneau. Na wanu wantru wa siasa, ma proches ya Azali, watambuke dossier judiciaire. Wakati kamba Azali harumwa rhétorique na logique ya wanyesa amba waye kasa mwa dossier ya mahakama. Eke waye alishi mahakama ifanye hazi. Pvapvo nisifikiri, hula na mndru Dhul Kamali, tsimvulishia alaeledza, aseledza amba marongozi ya Azali yayo haki, asi mwakize Sambi. Pvapvo tsielewa amba waye kaja akodjo djibu ndizo Wakomori wakozilinda amba waye akiziwa amba atripatouiller dossier ya, atripatouiller rapport, a mettre en cause mwe rapport. Be tsidjuwa amba aja akodjo fanya i apologie ya Azali, e position ya Azali. Aja akodjo mdéfendre Azali. Et par la même occasion, amwakize Sambi. Wantru mtsaho preuve amba dossier ini ipolitizewa. Tsisijua amba lazima mwazuwe tsina havi. Na Dhul Kamali nisifikira amba harumwa ustaarabu ye fete, au harumwa ujinga ye fete, lazima najua amba i intervention yahe sous cette forme, c'est de mauvais aloi. Parce que waye, qui sera nommé bientôt ambassadeur des Comores à Paris. Donc, we mndru wa siasa, il fait partie même ya exécutif. Ne kartsu warongowe. Rizidjisa amba à quel titre akodja harumwa dossier ndeyo naja défendre position ya Azali. À quel titre akodja aja mwakize Sambi. Nous, on vient, risija sur le fond. E dossier ni. Kawasi na olo amba kartsu wadjibu yo. Olo upande wa Dhul Kamali. Upande wa Hafi, waye ngarangu asibihi, asidjihani amba ikatsaha angia ntrongo za shimahakama, mahakama nde ifanyao. Apvo nyi Komori na buzi mumdjise, mene nakufanya conférence de presse. Rangu mahakama nde ifanyao, na wo wakiziwa amba wasi instrumentaliser mahakama, basi kayatsumezo kanzu zuri, Hafi, wadji abstenir. Mana mi tsidjuwa amba hafi, ona Dhul Kamali, trongo wasi makomori ri undani pvanu. Kamwe fanya leo. Risilinda Dhul Kamali udjo u répondre baadhwi ya ma questions. Hulio kamba wakizwa amba u massacrer rapport ya citoyenneté économique. Namna i commission yavingwa na hali yendra na hali ya transmettewa na namna za accusation kamba ile rapport ya kwangiwa na Mpero Idriss, le petit guignol d'Idriss, na Bodo, ndo wako inspiria, rako ndo djo rambia amba namna ntrini wao député ulo mwa rapport ya citoyenneté économique. Wako dunga na Azali mwende Côte d'Ivoire, upare marqué za sirikali uti poshoni. Yo façon blanche c'est marqué. Rako ndo djo rambie, Dhul Kamali, zinu wakizwa zwamba wawe, vous êtes mal disposé vis-à-vis ya Sambi. Donc, kwako mérité wa orenga dhwamana ordele, parce que c'est comme ça en fait. Dhul Kamali wako ndo djo djeledze, amba wawe mtru lwamba, wawe tsi mtru propre. Udjo djeledza amba o propre. Dhul Kamali utuhumilwa amba mana wadjanga djamwe dossier ni, mana wawe, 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 wawe. Una dossier mahakama hoho. Rangu fahana ka ministre. Dossier yahusu délit d'initié, yaani ununua pour 99 millions zana za appartenant à l'État comorien, justement à la faveur ya zi fonds za citoyenneté économique yo. Zana zilo amba 99 millions, uzinunua 11 millions. Rako linda Dhul Kamali udjo weledze amba hamwe rapport yo weledza amba wantru wa Abu Dhabi waheledza amba Sambi apvola bahashish. Trongo ilo amba madzau yangi ya wi boucler avant le 8 décembre, na msafara ukamba u, nikawono na wantru Abu Dhabi, msafara ufanyishiha entre le 10 na le 12 décembre 2018. Yaani, autrement dit, wantru wakona amba pvanu Dhul Kamali ko para djedje connaissance ya shimwezi Mungu. Tawaju wantru wakondo wambilwa zo hoho, tawazangiha. Yo mengo masuala Dhul Kamali sur la forme. Yo, ndiyo masuala ya uhusu hamwe dossier ya citoyenneté économique ini, e lazima ni udjo uyeledze. Alimradi, ntsanu ambia Dhul Kamali, sur la forme, nsuramvwe encore une fois, kwarambia wasi maraya wa shikomori, kwarambia wasi maraya wa shikomori, kwaridjibu masuala ya ridjidjisao. Nisifikira amba, ntsurange sur le fond ya intervention ya Dhul Kamali. Be, nakutsani mrapele na ya Hafi. Hafi wawe, kotsojo intervenir hamwe dossier ni, kwa accuser wana ukamba usi politiser i dossier. Mana wawe una poste. Rutsorongola amba mana uragwao, de wapvulwa poste. Donc wawe, kwaku lazima niwadji intervenir hamwe dossier ni, wakasingera samwa zo warongowa. Be ritsara nyese, wanyu mtsa murso no ustaarabu. Amba non, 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 tsi ndalo. Be Hafi, wawe shintru ya uhusu hamwe dossier ni, d'ailleurs udziswe vavo. Urongowa amba ona preuve. Risilinda zi preuve. Mana mtsonswamihi, wananyangu, mdunga mtrinini, tsashinda nadunga pia za intervention jusqu'au bout. Mana pvanu, normalement, quand mtru amojua matrice ya mtru, ya pensée, pvao le reste tout mtru ijua. Vavo, Hafi, preuve, lazima nurambe amba loko vingi zi preuve. Akozwambia, akozwanisa Komori zi preuve. Hein? Vavo ile question lazima nijue zi dépasser, wasi na wanyu. Donc amba, ntsana ambia wantru, tongo. Ede remarque ya ndandzo ifanya leo. À quel titre mtru Dhul Kamali, qui est tributaire de la volonté ya Azali, akojo djipermettre afanye conférence de presse à quelques jours ya verdict ya cour criminelle ya Comores. Quand je dis il est tributaire, parce que madame c'est son Krishamba, Azali a nommé ambassadeur. Donc, kasina indépendance vis-à-vis ya Azali, kasina indépendance ya jugement. Na watu disa masuala. De la même façon, mtru ri Unairwao Hafi. À quel titre, akodja leo, à quelques jours, afanye intervention urdele? Au-delà de ce que j'ai déjà dit, au-delà de ce que j'avais dit, amba, ils veulent peut-être rattraper une communication ratée ya Azali sur l'affaire. Donc, wakati kamba waye directeur wa ORTC, donc hatributer na nomination za Azali. Vavo wana wa shikomori, msipare ntru wamfanyani maveke, wajinga. Be wantru wani, na ide analyse yangu, tsena na mwirenge. Wani wantru wasikwashao na Azali, de plusieurs raisons. Dhul Kamali, il est tributaire na nomination. Dhul Kamali a impliqué hamwa dossier amba kaya porohedzwa, lo suala lazima ridjidjise lo. Hafi, il veut sauver son poste. C'est à ce titre qu'ils sont venus parler. Be, mara ne mdjuwao. Azali le rameza amba communication est ratée. Lazima na arumbule ya matso. Mana tsi zeledza vanu, amba Azali asirongoa amba ika vulishia internet, kasina shuhuli na réseaux sociaux. Non, Azali asante amba wa en panne et ils sont mis en difficulté. Donc, le Azali asante amba il est mis en difficulté, lazima na mrumbule Salim Hafi ya matso, shomberwa Salim Hafi au Hafi. Lazima na mrumbule Dhul Kamali ya matso, amba he, na mune mwendelie. Pvanu nakutsanu wambie Hafi na Dhul Kamali, amba ahata kawasamwa démarche ukamba wa Komori, wajue ndrongo zaidjira mwa citoyenneté économique. Be wa harumwa démarche ya ukamba lazima ni walipve deni d'une forme ou d'une autre vis-à-vis ya Azali. Yo nde mana aja pvanu. Wananyangu, yo mastaajabu. Wamona, coup sur coup, waheya au créneau. Nous, on sait comment les choses fonctionnent. Wami, ntsaha mwambie Dhul Kamali. Wami, ntsaha mwambie Hafi. Tsipara bahati. Tsi hatsina mndru akana Azali, amtala. Anamba Burhan, vous ne pouvez pas imaginer ce que les gens qui sont autour d'Azali vivent. C'est une véritable terreur. Wanyu, zila mfanyao nizo, c'est loin par rapport à ce que on vit na waye. Donc, leo, Hafi na Dhul Kamali, sisi amnamba, nde ankili yanyu, nde amigani mwa kojo la gwa pvanu. Mana, namkena u, na ustaarabu wanyu, na ujinga wanyu, nde pvwandru mkame mwanyu zikia. Neka mdjo mwakola gwa pvanu, ne mdjo feta amba itso isa, iyo isitsa na confirmation ya zo zirongolwa amba Azali a politisé dossier, neka kamwakana shwa mdja mwakola gwa pvanu, c'est parce que muo forcé wa mdjo mlagwe. Donc, mwananya wanambia suku yo, amba, mwemona Bagira silagwa, mwemona Mustadna silagwa, wale olagwa sous l'autorité du chef. Wakati mwengi wanyu mwona mahalwa, deni, tsi mahalwa. Wanyu mwona mamba nini? Mama Lukman, lera kao bavuni, na Bagiri, na mbani, na Mustadrani wa député Sornet. Donc, wanyu kamwafanya conférence de presse, amba mkana objectif noble. Mwakotsa mdje mwambie wa Komori yapasana na uraiya wa kiankiba. Wanyu mudja mu agissez sur commande. Et c'est là où, encore une fois, sur commande, lazima mpara pression. Amba kamsilagwa, hata i propagande ya Azali ifinikiwa. Donc, Dhul Kamali, tsohono ta halwa kola gwa, rakona mba kwaka à l'aise. C'est décousu. Bentsi wame mwandzo wa Dhul Kamali, ni mdjuwao, ile mumdjuwe fete. Hafi madza uwo nde mdru wa bwa, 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 bwa. Be en fait, shintru lazima nrambiye wa Komori, waidjuwe leo, hula ne conférence ya Dhul Kamali, entretien ya Dhul Kamali, ne conférence ya Salim Hafi. Yani, ils étaient en mission commandée. Mana wo wantru wapvolwa mission amba wamlidze Sambi, wamteze Sambi sheri. Wadja, akataza la djama izamba i propagande yawo, iladzwa shingo, na wo ntsana mbe wantru. Na mwende mbio leo mwaone article yangu hana le docteur Rafsanjani. Ntsana mbe wantru amba zile dhulkamali wazi présenter pvale na Hafi, zile, ça relève plus de la propagande, d'un travail sur l'opinion que du fond du dossier. Le fond du dossier actuellement, kayisi pvale. Ntsika mba ritso para bahati, jour la kwe, be quand même, hamu tafswari ntsu éviter. Pvani fwe dossier ndrini. Waka amba sirikali wana preuve. Sirikali kayisina preuve. Mana yatsuka amba wazitowa, yatsuka amba mhukumu Sambi, ça aurait été plus facile. Il faut un dossier ndrini. Rende taringia mwa shuntru, bada rangia mwa ini ro résidence surveillée. Yani emprisonnement politique, yaja makiwewa na considération za shi la justice. Rende taringia mwa période amba Azali a outrepassé zi cadres légaux za détention provisoire, donc itesha détention arbitraire. Yo nde débat ilo leo, yo nde débat ilo leo wananyangu. Dhulkamali, asro wa malambe pvala mbari, le juge, le juge. Wami ntsumwambiani un mot ou deux mots de Dhulkamali. C'est quelqu'un qui parle pour ne rien dire. Bertoja. Donc, il faut un dossier, c'est qu'aujourd'hui, on parle de détention arbitraire. Iyo nde yapvinge pourvoi ya maître yafanya i verdict itso tombeyo badameso. Dhulkamali, na ma officier réponse ya Dhulkamali. Hama i question ya détention arbitraire yo. Il est là avec sa phraséologie, sa façon de parler maniérée, il est dans la légitimation, yani il est là pour dire que ce que le maître a fait, c'est bon. Be namdzise, namwangalie zo warongoao, amba est-ce qu'il s'appuie sur le droit ? Non. I actualité dossier yo, ndo ukamba leo, la justice ya shikomori ifanya erreur. Mana wa instruire dossier hamwa cadre irongolwao, wala wa police judiciaire, wende hamwa juge d'instruction, hata raipara ndziani, wakati lazima ni zi preuves zije, kawasijua. Wakati détention kayisijua eledzesha, na otsa mfunge Sambi, ils ont déterré à la hâte i loi de 2013, ilo amba ike isi au-dessus ya i code pénal ya Comores, na i code de procédure pénale ya Comores. Débat technique yo, mtsoipara hamwa article Rafsanjani yafanya pvanu, na wasi meso ritso intervenir pvao pvanu, hauka amba mujue zo Rafsanjani yazirongoa hamwa débat technique yo. Ili pvanu dossier leo leo, siri ya Komori, wende taipara ndziani, waja déterrer article wakati kamba i instruction yeni kawayi kumasi hamwa i la loi yo. Ya débat très technique, be tsitsana mno wayeni, meso, nami tsi kama mengoni mwa wantru Dhulkamali warumwa ajala go pvanu, c'est pour répondre de ces accusations, mana zwa dépasser. Donc, wambele wajafanye actualité, événement, pare msijue zikwelu, meso renge wahadi, tsoja rilague, tsoja ritarajamu i belle intervention yafanywa na docteur mbanini, docteur Rafsanjani. Donc, amba, ramoja hamwa hadisi ini, Dhulkamali na mbanini, ils sont envoyés au charbon aujourd'hui. Wakati Azali ameza amba i propagande yahe kayisifanya hazi, ya inopérant. Welewa? Ils sont envoyés au charbon, malgré eux, sans argument. Waja rongowe malambe, wanourisse campagne, be kawasta wantru amba zo wazirongoa zipasa na i dossier. Na i dossier ale évolué leo. Na kolinda, waja djiexprimer hamwa izi détention arbitraire, hamwa question ya zi preuves, hamwa izi question za procédure zilo amba, wawingwa procédure, yangina taipara ndziani buziwa, ele shino lazima wanu waje. Be alimradi, wandzi wantru wakaja pvani, amba wao wakojo rongoa ntrongo za mradi, wanyu wa Komori mwelewe ntrongo, mpare faida ntrongo, wanu wantru waja pvanu, mana shefu ambia, d'une manière ou d'une autre, awatolea matso. Et ils lui sont redevables. Hafi, il lui est redevable de sa nomination. Dhoulkamali, il lui est redevable. Pas seulement de l'espoir d'une nomination, mais zini zirongoa amba Dhoulkamali, il est mouillé. Ana dossier lo mahakama, dossier neka kahedzewa. En échange, arumishe la justice, ana arumishe, amrumishe Azali contre Sambi. Maudala amba Abu Ashirafi, we mengo mwa wantru wa développer réseau parallèle ya passeport, ils ont la vie tranquille, parce que Kassim Tamisha, mana wo walo wamkubali Azali. Yo nde kweli ya zihadisi zini. Wananyangu, nakutsaha nimwambie Dhoulkamali na Hafi, amba sur la forme, mtrompeha, na pvapvo mi nsije pvo sur le fond. Donc amba, Dhoulkamali leo na Hafi, ike lazima ni waje, mana warongoa amba ukasi ngamwa mahakama be, surtout Hafi arongoa, na chef wao arongoa, na Dhoulkamali, je pense amba lui, kakana ta choix, waye karenge précaution yo. Ngamwangalia zo Dhoulkamali arongoa, on voit quelqu'un qui justifie i position ya Azali, coûte que coûte, en même temps qui est en train de raconter des conneries, yana simcharge Sambi. Donc, waye ta karenge i précaution amba il sera accusé de s'immiscer, de vouloir faire pression, c'est parce qu'en réalité c'est le mot sur la justice, de préparer l'opinion publique sur une éventuelle décision. Donc, Dhoulkamali, il prend même pas de gants. Si wamba lazima nimrongoe Dhoulkamali, awo tsi lazima nimrongoe, si kama ntsipara katwa ngina nimrongoe. Bon, kama para bahati mwenshi na waye, ngamdjo raisonner. Dhoulkamali, ule mdru atswanyisa duniani pvanu, amba waye, il a toujours un petit quelque chose en plus, amdjua uko komdjua. Il était dans le secret de ceci, de cela. Je mets au défi, mdru amdjua Dhoulkamali ati naye, amba tsirongoa ntrambo. Dhoulkamali, tsono mi wakati asili amba c'est un con, un incompétent. Non, c'est un con pédant. Dhoulkamali, c'est le monsieur qui connaît tout. Wamwa ati naye ko toujours ntru ambe yayo. D'ailleurs, on vous interview mtsona. Mais en même temps, Dhoulkamali, wode mdru apvendza adje nsamba, we ujua tout, mana akatwa mwa secret za Mwezi Mungu. Ça, je vous le garantis. Na iyo nde hadisi ya mpara mwa affaire ya dossier ya citoyenneté économique ini. Mana tsimwambia amba nkatsi atsina Dhoulkamali. Anambia amba Américains wana preuve. Anambia dossier ini, ma Américains wana preuve. Basi, preuve zahe mzono azidévelopper pvapvo. Parce que, quand tu discutes avec Dhoulkamali, il veut toujours te donner l'impression, bah ouais, il a appris plus que toi, il connaît plus que toi, parce qu'il était initié dans les secrets de Dieu. Voilà, en gros. Donc, wo tsi mdru amba lazima ni parole yahe, isike sujet à caution. Wananyangu, Dhoulkamali, tsimvulishia leo, hamwe réponse yahe. Tsikia mdru, arongoa mahadisi mengi. Deleka na hero amba, il parle pour ne rien dire. Sione kama zi souvenez. Le rapport mvumbua Sambi, na zile pia, yani, Sambi arongoa amba ini rapport Dhoulkamali. Rapport ndo Dhoulkamali aja démontrer amba ile tsi rapport ya hewekeye, c'est pas un rapport arbitraire, mais que rapport yi suivait zi procédure. Procédure ya handa, rapport nde ile isasha mdru neutre. Mdru uliyo amba waye kasina parti pris, non. Kasina parti pris, mswamahani. Kashinda djibu vavo. Nazo accusation afanywazo. Rakonda Dhoulkamali, aja ramba amba i rapport ifanyiwa idungu zinzia. I intégrer zi travaux za nyawe. Nisifikiri amba umuri tosha, député Ramira, hamwe madéputé watsanu, wakadhwamishwa rapport lo ifanyiwa, wadji désolidariser na rapport. D'ailleurs, nisifikiri amba Dhoulkamali lazima aje rambe wasi wa Komori, amba irende jeje ta kashinda présider commission ya enquête, ata ya respecter zinorme na unanimité ya mama, yaani yarenga pia, ya refléter pia ihazi ya mamembre ntrini. Yaani sifikiri amba Dhulkamali adja kula govani, petsi upvendza he. Parce que kasina argument. Donc, rakolinda Dhulkamali adja ereledze wasi wa Komori, tsi ndo wa Msambi, tsi wa Mburwa Msambi, ndo wasi wa Komori, amba afanya djedje, aula responsabilité ya commission parlementaire. Enda hata mwisoni, wantru wararo amba rapport yo tsi yatru, yo yaho, nisifikiri amba yo responsabilité bole. Yo lo djara bole. Dhulkamali sulindo djoreledze. Parce que quand on préside quelque chose, wapvo lazima ni umanage zitrongo utazifanyishiha le lazima ni. Rapport ya Dhulkamali, kaya suivi zi procédure, rapport ya Dhulkamali icontestewa par des éléments tangibles, na wanyawo madéputé, notamment le député Oumouri. Irongoa amba rapport yawo ya construise à charge. Ika construise à décharge. Badi Dhulkamali, hamwe rapport yaho, kwa cité hukamba Azali a renouveler passeport. Kwarongoa hukamba Azali audzu passeport 300 en un laps de temps. Parce que mana rongoa amba audzu, zizo zipara hamwe système, hamwe fichier central, parce que yo, des mengo mwa zifaida za biométrie. Donc, Dhulkamali, suala lo kwalidjibu. Wo, ntsana amba wananya wa Komori, Dhulkamali kakaja amba kulagwa nayi pvale, aja akorongoa yo Azali, amwambia aje rongowe. Tsona mana hafi pareil. Dhulkamali kakoja pvale amba waye ako respecter wasi Makomori aja ridjibu ma question ya rimettre mal à l'aise. Aja ri madjabu. Aja akojo fanya dictée apvo lo ina Azali. Mana djeli Dhulkamali, akotsaha aja djeli dza mwe dossier ni, na upande zimange dossier ni, ndiwe hungia ukamba wami tswa rapport, ne rapport yangu ikiri. Hali, Musa Ntamba Dhulkamali, hamwe intervention ya, ahisa amba rapport ya ikiri. Hali Musa Ntamba Dhulkamali, a intégré zi critique. Pvulo ula amba Dhulkamali kati ya intini ya Azali. Azali zo wafanya zi renouvellement nazo ziparana na député Oumouri. Wala kazihana. Mana ntini kazitriya. Irongoa amba Dhulkamali angi ha ntrongo za hidjiri. Ani afanya rapport, aibala le 8 décembre 2018, donc 2017. Angi ha ntrongo izo amba azipara mwa msafara wahe, na msafara ya uhidjiri. Après cette date, yaani msafara ya uhidjiri entre le 12 et le 10. Wandru wazidi sa basi wabalo Mwezi Mngu, ajo ajeje ntrongo zini. Wakomori namwona amba Dhulkamali, il ne vous respecte pas. Il ne s'adresse pas à vous. Dhulkamali est envoyé en mission commandée par Azali pour nourrir une propagande. Be kaja amba akojo djibu masuala ridisao. Wa masuala meli ni yarongoa pvapvo. Dhulkamali ukamba, hamwe dossier yo, Dhulkamali eledza amba mana wakojo fanya dossier le, mana ifedha yako lazima ni parwana pvapvo, iki lazima ni twe Komori matsaha matsoni. Donc, Dhulkamali eledza pvapvo leo, amba mana waja pvale, wakotsaha waja djuwe fedha yo amba irumilwa djedje. Wananyangu, nsireke numtse Dhulkamali. Pvanu watsojua djedje fedha ine le yarumilwa. Wakati kamba wao kana cible hao de Sambi. Mana fedha ini ya citoyenneté économique ini. Mauri hale Oumouri, à travers hamwa zi données bancaires, na zi données biométriques. Fedha ini ingia wakati wa Sambi mwambapvi, ingia wakati wa Ikililu, isizi ingia na pvane Azali, wala karishi. Pvapvo Dhulkamali, utsojua ujo djeli dze djedje beau-parleur. Amba wowo, mana wadjanga sha mwe ntrongo inu wakotsaha Wakomori wapare fedha ya projet bénéfique ureni. Wakati kamba i commission yaho kashinda arambiya amba loi ini iréaliswa djedje wakati wa Sambi, iréaliswa djedje wakati wa Ikililu. Wakati kamba pvo ma responsable hamwa affaire ini. Mana pvanu narambena wa Komori siku ilo. Mwamon Mvushe Abdou Kamali, il a l'air de dire amba citoyenneté économique nde Sambi na Bashar Kwani. Wananyangu, rilemewa na propagande ya ntrambo. Tsimramvwa ina encore une fois, mwende mwasome zi données, ze rapport za umuri, azi données za sur internet. C'est bien ventilé. Citoyenneté économique ha mutafswari. Ina maha 11 hata uzuma maha 12 kati yange ndzia. Sambi na Bashar Kwani, citoyenneté économique wapvaha maha 2 na mezi 2. Fedha nyengi yingia wakati wa Ikililu. Leo yinu isingia fedha. Kapvwatsi mdru ajuwao. Isingia namna jeje, isirumilwa namna jeje, isona namna jeje. Wakati ya Ikililu, rapport ya Abdou Kamali kayara yenesheya, amba fedha yini ingia jeje, irumilwa jeje, wakati ya Ikililu. Nde hazi wasi raka mruma nayo. Wasi wa Komori, na Sambi, iyo nde hazi raka mruma nayo. Badi Abdou Kamali reta harumwa pvwano, pvapvo mtsona mosome rapport besi dale page, amba fedha citoyenneté économique kaona hata na riali pvwahano. Wananyangu wa Shikomori, il faut pas succomber à la campagne, à la propagande. Ndo kamba fedha citoyenneté économique, mauda le umura zanyesa, fedha iyo aiventile. Ingia mwana mpapvi katowa Sambi. Mtsona dosari apvele ya dossier, hale fedha yarumilwa. Fedha ingia katowa Ikililu. Na wakati wa Ikililu wale wadjiri madanganya mengi. Parce que wakati wa Ikililu paro na près de 6000 passeports za fabriqué za udzwa. Bila kaza correspondre na décret présidentiel. Donc, ifedha ingia mwa magendo. Ndrongoo zo kazirongolwa. Donc, Mwamon Mvushe Abdou Kamali, amba waya kotsa aja jouer. Fedha yini amba ingia jeje. Wananyangu, Abdou Kamali mnafiki, weka kotsa aja jouer ndrongoo yini. Nami sike makini mwaledzeni. Suku Abdou Kamali anomewa. Moi, j'étais en contact avec certains députés. Wanambia amba wasi karitsina shaka na ndrongoo yini, mana rikubaliana na Abdou Kamali halini. Amba ritsidja djo djundruwe jouer fedha citoyenneté économique, mauda le Sambi akatsa shia, amba irumilwa jeje. Basi, au même moment, au même moment, msimwambiani, namwira Abdou Kamali, Abdou Kamali asinambia amba, l'enquête est limitée, je l'ai dans mon ordinateur. Conversation refanya mna waye. L'enquête est limitée entre 2008 na 2011. Tsimdzisa he Abdou Kamali. Tsaelewa. Député Nassim, anambia amba, mwelewana amba mzofanya halini. Député Nassim, anambia amba, msizofanya de qualité yini. Na madéputé en commission, mzo mtsantsawe, mzo fedha yini amba ingia jeje. À chaque régime, irumilwa jeje, à chaque régime. Tsimwiri député, na kwa tsamba, hey, Abdou Kamali ndo ngwanambia tafauti na yanyu. Badi tsimwiri ya ntrambo tu lo pvanu. Be Abdou Kamali, droit dans, il se met là et je lui pose la question. Kasubutu hana. Tsamba Abdou Kamali, de cette façon, i angle yo kamshindi mwajua hale ifedha yarumilwa, na pvapvo nsielo amba wanyu na ndrongoo yangina. Be i objectif yanyu, madza mwi dénaturer. U dénaturer objectif mwafikane na nyawe. Abdou Kamali anambia amba, de toute façon, Sambi, c'était un naïf, Bachar l'a couillonné. Na wori pvanu ntsanije. Abdou Kamali, waye kanyu, kaja amba kotsa jouer fedha citoyenneté économique hale yarumilwa. Non. Wajua izi haki za Komori hale zapvira. Non. Mauda la zirongoa leo. Non. C'est un beau parleur. Ule mnafiki. Abdou Kamali wafanya rapport parlementaire à charge. Mana djeli kahalo atsofa mauda le Sambi akadai. Sambi adai amba namwangalie hangu, sho shangia na sharumilwa. Namwangalie Ikililu, sho shangia na sharumilwa. Badi, namwangalie Tahazali, sho shangia hale sharumilwa. Msidala amba, yo même revendication qui est portée par la défense, auprès du juge d'instruction. Trongo ka parvana. Donc, leo, pvuka malwe ka kodja wala mba kodjo hadisi na wasi wa Komori. A kodjo ambe wasi ma Komori, trongo. A kodjo djijustifier na ye accusation ina amba waye a tripatouiller les travaux ze enquête parlementaire, amenye ushabaha wakamba wa Komori, non. Namgale fete. En matière de communication, le destinataire, c'était l'opinion publique comorienne. Waye harumwa nambani, mtru akulagwa pvale, shitswa akulagwa pvale, nde shitswa ya Azali. Donc, encore une fois, Azali amwambia amba waye asidjihimisa mwe dossier ni de façon sournoise. Sa main est invisible et partout. Parce que Dhoukhamali, quel intérêt la voix? Wakati kamba il est mis en difficulté, il est accusé de partout. Non. Dhoukhamali akwenda la voix. Parce que obligé wa na Azali. De quelle façon? Tsamwambia mara mwa bunduki, amidzwa bunduki. Tsamwambia ni non. Parce que ana ya affaire ya mahakama yo, ya délit d'initié yo, mais surtout, Dhoukhamali asitumeni, anda nomewa ambassadeur. Pareil, una iwo hafi. Donc, namurege mwa hadisi ya Dhoukhamali. Ce que tu m'as dit, hey, citoyenneté économique ne se résume pas à Bachar Kiwani. Bachar Kiwani, uwo, il a eu un bref passage à mwa hadisi yo. D'ailleurs, wamtsahwiro wa pvanu, amba Bachar Kiwani uwo, msidalamba wota za activités za kazi tande tahunu Maore. C'est un industriel. Enfin, c'est un homme d'affaires. Après, chez les hommes d'affaires, vous pouvez trouver des crapules. Mais c'est à l'État comorien de prendre ses dispositions wadjo wamkwese. Leo, nakutsaha nidjibu wantru officiellement. Amba Sambi kaparo hadilo na Bachar Kiwani, wala kaparo kana complicité na Bachar Kiwani. Sambi wakafika na Bachar Kiwani amba kodjo mba licence aya exploiter téléphone ya pvili, en échange a construire les 10 ports. Sambi we tsi mtru akotsitsa ntrongo. Il l'a dit clairement aux gens. Bachar Kiwani, pour raison X ou Y, c'est ça. Ce sont les aléas dans les affaires. Bachar Kiwani kashenda jusqu'au bout. Waka wantru bapvuna Sambi wakumwambia amba narumbe i licence afanye, a exploiter i deuxième téléphonie, atsupara zi marqué. Il a répondu à ses obligations, Sambi haraya. Donc, dje Sambi kana complaisance na Bachar Kiwani, les favres. Il l'a pas fait. Sambi wa ukurega conscience amba Bachar Kiwani, c'est un homme d'affaires indélicat, awa commettre indélicatesse. Zo zidjiri, ni wakati régime kama. Na mpa msinyelezo de dosar, wakati dosar msinyelezo. Msisho zaidjiri. Bachar kaparo nafasi. Un État asinyiswa reconnaissance ya dette. Et donc, si kaya Komori ya kumwe Bachar Kiwani. On parle de fameux gap de 16 millions de dollars. Gap iyo, ya tsori zamba, sirikali ya Komori wamrenge société ya wanu hule. Ini Dhoukhamali we udza, wapvane zombo, haduna thamani. Voilà la vérité. Vavo, wananyangu wa Shikomori. Musiparo ndo sha mwambiani, amba, pvwaka fedha ya citoyenneté économique, be Sambi na Bachar, au Bachar amtrompe Sambi, au Sambi. Mana pvwata enda taruma amba, ah, Sambi nkino ekwelwe kaiba, be il est naïf. Wanyangu hamwa i madambi ya le Komori, ka waomba dambi lo ma naïveté. Leo pvanu pvwa wantru walo mkabala wa Azali, wasata haromba mkini kweli Sambi kaiba marke, be pvale naïveté. Iyo kati mkene ta Dhoukhamali. Ntsana mbe wantru warongoa halo, amba kapvwaombwa dambi Komori, lirwao naïveté. Les dirigeants du monde, selon les occasions, selon les circonstances, ils peuvent comme être coupables de naïveté. Be kapvwaombwa dambi lilongolwa naïveté. Be muhimu lazima nieleze pvanu ya Bachar Kiwani. Donc, amba, c'est malheureux. Le pauvre, il est mis en cause pour rien. Waye, yadjuwa na gap ya 16 millions, 5 milliards. Nayo Komori msika amba waye régler à leur manière. Donc, leo, ramujo mkia Dhoukhamali. Asieleza, hamwa citoyenneté économique. Amba pvale waye, Sambi Bachar, non. La citoyenneté économique, c'est 11 ans. Jusqu'à ce jour. Ramukia Dhoukhamali hamba waye hadja kotsa djuwe zikwelu ya ntoni. We mnafiki, tsena mnafiki. Mana, suku yontsi mwaledza. Et d'ailleurs, ta kato kwa tsina Sambi ni mwambilwa yo. Ide Sambi tsaha la justice oho. Neka ndrongoo tsaha zo ezi Kwilu, na wangaliya amba wakati wa Ikililu, wakati wa Sambi, passeport ngapvi nde za produisewa. Wakati wa Ikililu passeport ngapvi nde za produisewa. Wakati wa Azali passeport ngapvi nde za produisewa, nde zi produisewao. Fedha irumilwa djedje. Wakati wa Sambi, wakati wa Ikililu, wakati wa Azali. Hali pvanu wanyu wa Komori, nde hali le dossier ni ya traitewa. Tsi nde hali le dossier ni ya traitewa. Wakomori kamna udjuwa zi kweli tadje mwono Sambi afungwa. Wala kamna upara na riali, mana Sambi kaiba. Sambi za ikweli azirongowa. Nde zinu piya rizidjuwao. Vavo tukamala mdru ngwale wamba waye, akadjanga djamwe dossier na kutsa djuwe kweli. Zo ntambo. Zo ntambo. Wala we mdru ngwamba valo eka kadjuwa dossier imweshape, zo ntambo. Parce que le mois de mai 2017, wakati rakwa hadisi, namdji djaka tsimwambia hadisi namba, i angle yo mwayirenga kamshili mwadjuwa. Parce que yo, i objectif wendo na vavo, nsomoro yo objectif yangina. Comment Dhul Mali utsodjo ufanya enquête parlementaire, oui, rester sur une période de 2 ans. Wakati kamba citoyenneté économique yo, yo loi, i produise na retombées économiques. Ta upara ile weni. Unafiki wa pvili wa Dhul Mali urongowa, ntsanu urongowe pvanu leo. Siku yo waeledza, amba na vavo watsaha djatwe hukuma, mana ile sharia ya pewu, ishi lazima nidjeziwa. Hali sharia yo Azali eziya. Trini yamba za Azali huiziya sharia yo. Hali sharia yo iziya. Trini yamba za Azali huziya sharia yo. Loi yo, malheureusement, pvani Azali senda, ha Ikililu yende, pvani Azali senda, ta upara leo. Wananyangu, wa Komori, ndo kamba, Dhul Mali c'est un beau parleur, qui parle pour ne rien dire. Fedha citoyenneté économique, ridjuwao. Tsi zinu zo ndro warongowa. Ilo harimwa e dossier. Ilo harimwa e dossier Sambi rambia. Rabuziya handa yo manne financière, hale Sambi akarambia yo. Mana Sambi kaparo tsitsa ntrongo. Sambi ako communiqué. Heureusement ba ako communiqué. Yo nde mana leo pvanu djuwa rilaguwa hamwe sujet yo. Contrairement na Azali, na wa mdru, waka mdru, wakadja unyuma ya vavo, ilo mba kasikirwa communiqué fetre. Wala Dhul Mali, kashina ripvingiyao. Ndo kamba projet, inika projet ya 200 millions de dollars. Yo 68 milliards za shikomori. Rabuziya handa 68 milliards. Mauri hale wantru wa CRC watsaha wenyese. Yo katsofanya Komoro de Maurice. Katsofanya Komoro de Brésil. Zintrambo ritsaha rambilwa zo. Zo rumkiya nazo Ibrahim Halde, zo rongowa tangu ya kiyama. Tsiyo Dhul Mali aziregeya. Tsiyo Mustadran eni una ziregeya. 68 milliards. Tsi nde yakodjofanya mba i Komori ike origine. Wakati wa Sambi fedha yo ke destinéwa ifanye mabare, ifanye un certain nombre de choses, quelques infrastructures. Mais zo ces infrastructures, kazaka, yo tsi mali ya ukamba pvale djeto i Komori hamwa problème. Ta ike ori Maurice, ta ike ori Brésil, zo wasukena zo wa CRC zo rongowa. Wakati mtru wa CRC pvo djana radio ne rongowa hadisi yo. Donc, wananyangu wa shikomori, para mtru wa exploiter misère yanyu, ne émotion yanyu, wa raconter n'importe quoi. Pvanu, ye lazima no mtru wejue. Donc, kamba une loi économique qui prévoit de remporter, d'apporter 68 milliards. Yo loi, pvapvanu wantru wa CRC watsaha mlabeni. Loi ya votewa, i créer possibilité ya u créer, ya upara marché. Yo ke sura mba pvale marché zile ziparwa na kamwe wakati ule. Silabilwa. Ye loi i ouvre possibilité. Wantru wadjibe zi possibilité za kimahakama, za shisharia na za shi administration, wantru wapare marché. Ikisi wamba, vavo siku lika mwa mavede ivingwa. Vavo, wandru watsa baba insi wa Komoro vavo, hama upande vavo. Maore de hafi bertoja. Loi wamba, ini loi yafanywa icréer 60. Vavo lazima ridjidjise. Hali Sambi kataka o pouvoir. Asolde loi yo. Wamtsena la gwa tu dans le vide. Ola mtsena la gwa dans le vide. Na mwende, Dosari afanya document yaka sur le net, rangu 2013. Document iventilé o fedha yangia wakati wa Sambi. Na wakati wa afanya hazi na Ikililu. Yanyesa shushangia. Mndru atsaha djuwe, nenda angalie hoho. Mana pvanu wantru uli wamba wapvi ntrambo, karina wapva détail, mana wao, o warumwa wadjarumwa ntrambo, be mndru atsaha djuwe kweli rusora mvwa hamwe dossier. Neka mndru katoshele havavo. Nende hamwa i rapport ya umuri. Za umuri données. Zo données za confrontiwa na zi données biométriques na zi données bancaires. Mtsona fedha yangia wakati wa Sambi. Nisika mbele c'est dans les 28 milliards. Zenye sewa na hale zarumilwa. Kate yezi ya. Basi pvani, wantru wa Bashar ali fedha citoyenneté économique, haili GG. Bashar asikona gap. Yaani, badi, wantru tsa ba ise ta wantru pvanu. Be wakati Ikililu, djarambula pvanu amba ça y est, Mfarantsa akubali abadili izi marque. Tsogo msidjidalisa zo. Msidjuwa amba Sambi, zo ta dosera zele za mwentuni ya hiyo. Waka transfert za marque za para 23 millions d'euros, zaka en suspens. Hamwe e dernière année, litaka twalawa. Zirongolwa pvanu za korongwa munu. Amba ça y est, fedha ibadiliwa. Msidjidalisa wananyangu. Ika wasi shaka harumwa introngo yo. Dosaro tsi mndru sera, wedjeledza. Mamado tsi mndru sera, wedjeledza. Na warongoa amba Sambi kaparo wambe marque hapa, kaparo wambe marque. Be, ya lazimu mwe ilwa ni ma Comoriens. Ifedha nyengi, ilwa yo i monte en puissance, wakati wa Ikililu. Dhuka mala moro wamba, Bashar kiwanda ringazi marque. Tsuza rumdzise suala pvanu. Amoro wamba warabu walo ringazi marque, shumtsa dhuka mala suala. Ilwa i monte en puissance wakati wa Ikililu. Zo ta Msaidie, wala uzi confirmer na wangina. C'est dans les 48 et quelques milliards. Ça fait que ilwa ini, yaani sa wakati wa Sambi timidement, i monte en puissance entre 2012 na premier semestre ya 2013. Zo ndrongo za kentsi, umure zenyesa hauli na uradji. Ifedha irumilwa tsina wakati wa Ikililu. Irumilwa qualité GG. Wantru mromba amba kamsiona. Dhuka mali parla baba mtruni, lele financé na fonds zentrini. Parla wala wanu wana Mtsamudu, utale Hehombo, utale Ndempazhe, lele financé na fonds zentrini. Wakati wa Ikililu. Na Ngazidja, na Mwali, wanu wengi wafinansiwa mabarele. Hata avocat wa Sambi, Maître Gisèle Aimé, hamba haya para mfano amba Colas wakola wa bénéficier na zi fonds za citoyenneté économique zo. Dhuka malo moro wamba wako zungu wako elo wakati amba mwe rapport yaho. Usubutu wangiha. Amba fedha ka jona wani yangia, c'est grave. Mais pire. Dhuka mali, usumwini Sambi haki yahe. Parce que Sambi ule mrongo mba tsarje fedha namna arumilwa. Mana fedha citoyenneté économique ile, contrairement na zo mtsamzeledze, ili ke irongolwa amba hama huit parts, sept parts yakodofanya infrastructure. Une part yakodja en appui des salaires. Wakati wa Ikililu, c'est vrai, wazanda fanya mabare, be nyingi nazo za affectewa hama hulipva mishahara. Ce qui était une entorse à la loi sur la citoyenneté économique. Est-ce que Dhuka mali urelevé entorse yo? Ili kedi hasira kwa rumana wasima Comoriens. Ce qui était une entorse hama mise en œuvre ya loi. Est-ce que Dhuka mali urelevé shutio? Mana iyo ikadi hazia. Halo tsawu yelezi pvanu leo. Kwa relevé ye chute yo. Pour quelle raison ? Mais pire, le fait qu'amba il y a eu cette entorse, il ouvrait la voie aux multiples dérives. Wakati kamba ye loi yako soldé, yako exécutéwa, bila ka correspondé zi kawaka exigence ya conformité, ili ya pvili ya zi dérives nyengi zile. Dérive sécuritaire, dérive ya ma gestion, dérive mafieuse. Yaani wanu wakofanya trafic parallèle. Parce que wa idjiri problème. Ye loi wakati wa Ikililu, kaya exécutéwa en fonction, en conformité na zi dispositions zayo. Irengwa ya kolipva mishahara, wandru wakomeya tu, na urongoa Mamadou Mliva, na ayo wakomori pia wakodjipvola ntrongo yo. Y compris Dhoukamali. C'est malhonnête de la part de Dhoukamali. Wewe urongoa amba kaso, en tout cas, on a fait des bwana ya pvira. Tsanu ndisamba kahavi, katoro kwa Mamadou Mliva. Basi zi dérives zidja à partir de là. Mana Sambi waye hakafanya loi, wandza nimdjibu nde parallèlement, nimdjibu nde mba nini? Hafi. Amba selon le loi ya Sambi, nationalité zeka lazima zilidzo mabidouin. Selon le loi ya 2008, tsanu nimdjibu nde Hafi, na Dhoukamali amezo i erreur ifanya. Ike lazima ni fait de citoyenneté économique, non, i loi, il est après 2 ans, ike lazima ni ipare aval ye parlement. Ile loi yakana article. Mais wo mwa za article zayo, waka clause ya durée, 2 ans. Est-ce que Dhoukamali a relevé comment on a outrepassé cette clause de durée ? Et comment et pourquoi ? I loi ikana clause de destination ya zi fonds. Fonds yako lazima zirumilwa principalement hamwa investissement. Tsi yakorumilwa ha ulipva mishahara. Est-ce que Dhoukamali a relevé ye incohérence yo ? I loi yako viser population cible. Be maoda hale mdjuwao, Msaidie, en 2015, wakati kamba waye aka mengoni mwa wandru wako combattre i loi pour des raisons X ou Y en 2008, basi c'est le même qui, en 2015, a signé convention na entreprise Rolika, wakodza zi nationalité za Comores comme des petits pains. Wami suku, de bara moro wa mtsowamba zo ntrini, mais un jour, Sambi apvo nambia, amba apparemment wamwambia, pvanu kasi président, après guerre ya Kadhafi, ya ntrini ya Kadhafi le, wandru wamwambia sababu dans cette loi, le wakati Ikililu, il se passe n'importe quoi. Donc, shudzani ruwe pvanu, i loi ifanywa entorse, iwidjiri dérive. Yende ta Msaidie wandru wakodza papier zinu comme des petits pains à travers les conventions likayo. Et puis, wakolidza ta na wandru amba wao, tsi wandru waka destinwa zi documents zinu. Yaani, ils vendaient ça au plus offrant. Pvapvo leo, nisika amba hazi ya Dhoukamali wakabula wende ne hule. Ndo udjo udjo urambie, amba fedha yangia wakati wa Sambi ndepvi, irumilwa djedje, yangia wakati wa Ikililu ndepvi, irumilwa djedje, yo ingia wakati wa Azali pvanu ndepvi, isirumilwa djedje. Iyo ndo kulazimu udjo urambie zo. Yo ndiyo tu fedha wasi makomorien. Be, maoda hanu djo rapport yaho wako instruire à charge. Yaani wakozungwa ndzia wamwakize Sambi. Parce que Dhoukamali, encore une fois, comme aujourd'hui, tu agis en service commandé. Yule mama talera wakulagua leo, kokojo walagua. Donc, i question yako lazima unipoze pvanu, c'est comment la loi a été mise en œuvre. Ili yatso permettre ridjuwe amba mbani ndaka hamwe sharia, na mende kaka hamwe sharia. Be, maoda lo djo Dhoukamali zi aspects zo zi négligé, parce que rapport ile, la vérité, otso kweredisha. Rapport ile, mwana mtsongula Idriss, aka assemblée hoho, wo mwandzani wa Bodo, wo ndo wandru wa Azali, wo ndo wakohondjini. Et aujourd'hui, encore une fois, tsuwereha mwananyangu. Je suis convaincu amba tu entends nos critiques. Mana utsi gedze kabisa. O movu be tsi movu kabisa. Makiyo yoki ya mpapvi. Tsuwereha mana Azali t'a envoyé au charbon. Wakati kamba kakula zimute au charbon. Mana wa prisonnier ne volonté yahe. Hata kwashila maeza amba wa udjo lagua pvale, usi confirmer hukamba ini dossier ya politizwa na Azali. Wananyangu, hama upande wa Abdou Kamali, promotion tentsu relevé, kafanya hazi yahe, citoyenneté économique, tsi Bashar tuweke, citoyenneté économique, iyo, isenda ta upara leo, tsieleza pvanu amba sur la forme, wa masuala mengi yadziswa. Hulio namna Abdou Kamali afanya rapport nazo pia. Rakolinda djarambe zo leo, karambia. Pvo mwananyangu Abdou Kamali, kabla wamalidza ntsuambia tu amba, dada ntsuambia amba rapport yaho idjana ntrambo. Nakopvendza ni souligner élément tsiani. Usiliza amba fedha ya para mwa citoyenneté économique yatsofanya Komori ikao le Brésil, yo barnamaji ya kodjo pva Komori fedha. Be urongoa amba passeport zao zo 48 000. Yo Sambi tsaore manguvu yangiha. Na umure confirmé. Yo kwashile hana. Be pvani 48 000 passeports, Abdou Kamali, zo zakodzwa kisaje. Tazipare wingi wa fedha. Yaani 48 000 passeports zaudzwa rangu 2008, wananyangu kumona mvushe fete. Passeports zaudzwa rangu 2009, ta upara 2016 kate kilo la kolawa, 48 000. Zo Abdou Kamali azangiha hamwe rapport yahe. Basi 48 000 passeports zo zakodzwa kisaje, hata zipare kisaje. Mana arongoa amba 900 millions de dollars, lazima rambi hali yakodzwa. Be zakodzwa jeje, hata zipare fedha, te Komori pvage ole Brésil, ode Maurice. Na mlishi bantu kaka ntatambo. Iyo contradiction énorme. Na mwambe wa Komori, amba msafu kao kana wantru amba ntrambo, i vraie indication ilo walamba wantru pia waikubali, c'est le nombre de passeports. 48 000 passeports. Abdou Kamali azangiha. Azi confirmé. Umuri azi confirmé. Côté ya tunka mtu azi contesté. Basi, namtrie na hisabu, zi prix zakotolwa, 3600 wakati wa Sambi, par titre, 4000 wakati wa Mamadou. Ifanya jeje. Hata ridjo ambilwa amba wa fedha yatsofanya Komori ikao ode New York, ode Washington, ode Brésil. Wakati kamba hata ipvire zi 68 milliards, zi 88 milliards, zakubalisha na Umuri, zaparwa na Banki ya Komori. Wananyangu wa Shikomori, simregeza suala lo. Abdou Kamali, hamwe rapport yahe, arongoa amba il y avait 48 000 passeports. Zo kawasi shaka pvare pvapvo. Zo kazafanya ndo wakati wa Sambi tu. Zo ni wakati mwengi kati wa ikililu. Tazia katakola. Za Azali kasi zijua. Zifanya jeje. Zakodzwa kisaje. Zo urudisha kisaje. Te yakula zimani ripare fedha. Au-delà ya i fedha yakubalisha amba 68 milliards à 88 milliards. Ipare fedha nyengi, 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 ushuma pvapvo. Hata je ifanye Komori ikao ode Brésil. Na mwona amba wanu wantru wanafiki, warongoa ntrambo, ils sont en service commandé. Warumwa, mana kawasina choix. Ils sont en service commandé. Halwala go pvale, na mama Lukumana kentsi wana swangalia. Azali wa swangalia. Wale kala go pvale avec leur cœur. Avec un client. Wala sila go pvale hao kamba wao, wa ma prisonniers wa volonté ya Azali. Mana wasitumaini ntrongo. Be zi kweli zo mwambia nuzo. 48 000 passeports zo, Umuri, omtsina pvali. Le député Umuri, mwamuvushia mahadisi yahe, na ntrongo zahe, awamba zapara banki, na zapara hunu, nazo ambila mba gapu ya Bashari, awamba zitrongo zidja wastwa. Tawe udjidza basi fe deni lindro tsina deivi. Yo nde mana, Omoro wari sambi lazima atowe fedha, wabuliwa, warahe wadjisara mwandzo amba kisaje, kawasijua warongowa. Mana fedha lazima no warongowa amba, ripara pasiporo. Baada zi 48 000 zile ripara pasiporo pvwangina. Zakodzwa ta, sizani. Vavo, hawendelea. Nselo, mana vavo nsijali harumwa yi mjaraba wa mbanini. Hafi. Hafi arongowa amba, wayi kasi rongowa ndrongo za mahakama, ndrongo za mahakama. Basi wami nsimdzisa, wakozola gwa lo ndrongo entrini. Ha? Ne wao wambilo usingiye ndrongo zo, usilague. Mana wao na vuka mali mwa ilagua. Vavo mruma na Azali, vavo msifanyia pression yi mahakama. Basi, wajua amba wami Burhani na wasi tsorongoa amba ufanya pression mahakama. Tawo mwenyi wa maizi ndrongo yo. Amba ukisilagua ndrongo za mahakama. Basi wakoshulagua ndrongo entrini. Le swali langu la ndo tsawo ndjibu. Bo, ni profite bo wani nambe wantru ndrongo. Babo simdjibu alafu Abdul Kamal, nimdjibu na Hafi. Ndo kamba mwa retard. Wasirudunga yi dossier ni mahakama hoho, conférence ya leo, ya décalage. Nazo zilio hamwe dossier, na ilio actualité dossier. Ye, nde mana ndo wamba wanyu muka mission commandée mruma mdru mfanye propagande. Wakati kama propagande yisa madzari bala mpumu. Shutu ilo mahakama hoho leo, yakapvo zuzi, mrongoa amba mna preuve. Notamment oye Hafi urongoa amba una preuve. Tarureme manyo amba urongoa amba una preuve. Uremwa manyo amba una preuve. Leo rakondo jorbe zi preuve. Bensi ja babo. Shutu ilo mahakama hoho, Sambi afungwa au-delà ya 8 mois selon le code de procédure pénale ya shikomori, yo détention arbitraire, illégale. Na neka Dhukamalo madzo somo AS. Mana bani makomori ngo ofikiri amba Dhukamalo la somo, kataka mora kanazi bula kwefanya, détrompez-vous. Be mkini wo toshindo some ndro, i article ya Rafsanjani ya leo. Na Hafi tadjeli mwashizungu wa washi bala, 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 plagiat, ufanya doctorat plagiat, utoshinda usome ndro, na mweri mwasome i article ya Rafsanjani. Mke maoneti, mdjibu wa Komori, en prenant en compte i argumentation ya Rafsanjani. Be msija mwa pvwa shitwa shanyu. Msi, na zala sipvwa shitwa shaha, kadza shitwa shanyu, wamwa mlagula mwa ilagua sa place. Donc, i actualité dossier, wandru watsaha ujue, Sambi afungwa 13 mois après, raha mwa détention arbitraire. Inde leta avocat arongoa amba, raha mwa justice du chef, yo roi, crime contre l'humanité. Dhukamali arako ese a justifier babo, na mwa vulishe. Neka arongoa ndru ya pasa na dura. Ndo kasi wamwa tamba chef afanya fête. Juge afanya fête, mais Dhukamali, tu prends les Comoriens pour qui? Basi, i actualité dossier leo. Mdja parwa na mdjaraba pvanu, amba wakati sirikali yanyu, kaisijua ya justifier tsena i détention arbitraire, illégale ya Sambi, en vertu de, shombe l'article combien, 151, code ya procédure pénale ya, code pénal ya Komori. Au dernier moment, procureur na wanyu, zo mkera, d'ailleurs mkera na zo de Belou, na wale pia, na Belou, na Mustadrani, na wao Hafi, ida yinsi matongo zino, de mu diriger mahakama, mdja mrongoa amba ari lazima na alibéra buzi cautionnement ya pasana na sho ashiba watu. Encore une fois, nsi mramvo na hamwe article ya wandru wa sharia Rafsanjani. Au meso tsumbandra rendez-vous, mana tsotarajamu. Inde actualité liho. Inde actualité dossier ni amba sirikali ya mahakama idjipvangatsa. Parce que wandru wasidjidjisa amba he. Basi, ilwa mwa i actionner pvandru, mrumia code ya procédure pénale. Et puis, à un moment, mtsamdjo mrumie loi spécifique. Wakati kamba itsi ya régissé instruction rangu dès le départ. Et que de toute façon, i loi iyo kaitsodjo ya transcender i code pénal yatru. Iyo nde actualité. Leo rono ntrini. Rakonena neka mwavamba mdjofanya siasa. Mana mdjo mwa estime amba wanyu msoutenir régime. Omwarwa mwakodjofanya siasa. Msoutenir régime, rakonena mdjo mdjibu masuala yayo. Pour mwe éclairer les lanternes za Makomoriens. Be, djatselewa. Yaani, ntsosubutu ndrongo amba, ala hakika kweli kamsina preuve. Leo nde suku na maezi, wakati namvulishia Mustadrani, amba kweli Azali kasina preuve. Na vavo, bwana Hafi na Kotsani, tulize liji, nenu hambia amba katwala gova na uvulisha. Nde suku na maezi swafa makweli kamna preuve. Mana wami, tozwa zirongwa leo, zile madza zirongolwa na hurongolwa. Yaani, wantru irwa mwiri mdru. Wo nde représentant Facebook wa Azali hamwe dossier yo. Be siku zina disparaissé. Rangu mwando mwanda hule. Wakati wakodiswa zi preuve, akodja etowe document yo. Na mwananyangu, je parle sous le contrôle de Galela. Galela, toujours fait moi pour là-dessus. Mwiri mdru adja towa document, ndeni Hafi ako tsambi wa Komori baba yese pvanu. Shwamba irwa lettre d'engagement, au lettre de mission. D'ailleurs, lettre iyo, mkashombe ikaengwa Sharabu, ikaengwa Shingereza, itraduiswa Shifarantsa. Alibadi sifikiri amba, est-ce que dukamala kamdjise Sambi? Sambi kamba djambo ntrini, hamwe wakati wa ya mahadisi wako yafanya. Be sifikiri Sambi akamwambia uri kaka kubali lettre yo. Galela nsi kamba atso rappeler sujet mana si maîtriser fete. Be i document yo, iti ina shakarabusi. Yo tu. Lettre de mission, écrit en arabe, mal signé, des choses comme ça. Be, nardjal. Amba kweli Sambi ange ya barua, amba tsihudhwaminisha, amba nini, u lever fonds, hamwa cadre ya citoyenneté économique inu. Alors, où est le problème ? C'est une lettre de mission. Où est le problème ? À supposer amba ndrongo yo kweli. Mana shintru tsi mezi mauri ye kateka évoquewa. Ike soulever ma question mengi. Mais, à supposer amba ndrongo yo kweli. Où est le problème ? Est-ce que lettre de mission, iyo ya constitutive ya détournement ya marque ? Est-ce qu'à partir ya lettre de mission, mtru wa mdru kwamba wawaye a détourner marque au Bashara au udzwa tia marque? Tsi nde tso nyisao. Amba pvo udzwa marque, pvo udzwa passeport, asipara 350 millions. Fedha Bashara tia poshona, wa erenge na Sambi wala nayo. C'est ça, il faut apporter la preuve. Amba passeport, amba fedha ye parwana, hulana na juzo la passeport. Tant, wakati uwo mdru mdru kwamba pvale, Bashara mfanya Sambi gambi. Une lettre d'intention, c'est une lettre d'intention. Yo question amba pvapvo udzu, question amba pvapvo para marque. Wananyangu wasiri mdéfendre Sambi. N'ayez pas peur de leur dire. C'est une lettre de mission. Shintru ya lazimu yani dje wondzo pvanu. Nde fichier central ya Moroni. Passeport za udzwa, zafanyiwa, za udzwa. Wakati régime après régime, régime après régime. Et lazima nidje wondzo pvanu. Be tsi lettre nde yo amba n'importe qui peut la produire. Et que lettre yo, hankesina aucune valeur ya preuve amba pvale pvwahidjiri, ubaba yifwa marque, au mdru udzi marque. Au, namdjo mrambiye, amba Bashari, Waparo na passeport, na maesha ni tsizani, na mtini. Mana za Azali, rukamala karongoa amba Azali kaudza passeport, wala karenouvelé passeport. Be fichier itowa. Pvapvo ndza nimwambiye, wawe bwana Mbanini, unu radini, Hafi, na wantru waruvulishiwa pvanu, amba leo nde suku namini amba kamna preuve. Mana iyo tsi preuve. Mana wakati mwarongoa amba Sambi apvolwa 105 milliards, 105 millions, tantôt 135 milliards, nako 35 millions de dollars, nakubali loi stint économique. Mwadja para amba matériellement, objectivement, kamshi mwa prouver ndrongo iyo. Ntsimezi fetre, wakati mwiri mdru rakana débat, enda djatowe papier iyo. Basi leo nakutsana mbe wa Komori. Leo papier Salim Hafi amtoleyani leo, iyo nde papier yanyesa amba wantru wani kawana preuve contre Sambi. Mana ya handra mwa papier wo, wo madza sijilihwana rangu hale. Ya pvili mwambe mwa papier wo, à supposer amba kweli papier yo kweli. Yuke iso wamba pvale, waudzwa marque, waudzwa passeport, wandru para marque, wazitsi ha mwandzia za kishidza. Aucunement. Shindru tsorongowao, amba waudzwa passeport, nde waparo na trace hamwe fichier, na izi trace zaparo na hoho, on est à 48 000 passeports. Pvapvo namrambiye, en quoi une lettre de démission que n'importe qui peut produire, en quoi iyo isa isa amba pvale, waudzwa passeport, wandru para marque, wazitsitsa. Pourquoi zi données zini za Zukamali na za Omuri zilio à décharge ya Sambi, kamsi zi mettre en avant, be mwende renga omwa papier leo, non, c'est minable, kamna preuve. Vous êtes envoyé en service commandé parce que kamsina choix. Et puis, kamsina mwadjeledza. Iyo tsi preuve. Na manombe wo bwana Hafi, amba madza hamwe i actualité, dossier madza wantru wala pvapvo, tapvana wantru wangia hamwa loi ya 2013. Wantru wazuku watunzia. Wo, nidjibu wantru pvanu. Pvanu, Bashari, Karzawani, he. Pvanu État yofanya appel à des services de privé, hamwa ndrongo za logistique, wa remplisse mission yayo. Il y a rien de scandaleux dans cette affaire. Il peut avoir, ou toujours exister, madanganya. Et à vous de le prouver. Mauda ale Sambi na dossier wa prouver, Bashar amba afanya madanganya wa msamidza. À vous de prouver. Amba mtru fulani akapvola mission idanganya. Be ukamba, dans le principe, wantru warumie prestations za entreprise privée, au de privé, iyo kayisina scandale. Scandale neka pvwidjiri, zangina no ujuna pvapvo. Ma ambassadeurs plénipotentiaires halo djo nomewa suivant na zi contraintes na zi mtrini, iyo tsi problème. Lo pvanu tsi kamba, dzina la Bashar pvapvo iyo preuve kamwamba Sambi ibi. Wanyawe. Pvo dja pvwata tsara mwamba Karzawani pvapvo, be pvanu tadjiri Bashar ibi, est-ce que pvanu Bashar nde Sambi? Pvanu tadjiri Karzawani ibi, ali, mtsayi kamba pvale dzina la mwanadamu pvapvo widzi kamwe. Wanyangu namlishe unafiki. Mke ma sérieux. Mdja mwa ila gwari mwa influencer opinion publique, mwatsa mwa influencer la justice. Ce que vous faites là, c'est extrêmement grave. À quelques heures, il y a verdict. Quelques jours, il y a verdict. Amba wanyu monter au créneau pour raconter des bêtises, pas pour vous justifier. Mana, wawe. Mbanini. Hafi. Oh, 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 urongoa ma una preuve. Makomori wako nda preuve zaho. Be wanyu lamba mtsamdjo mfanye propagande. Na campagne uleyo, mwa influencer décision ya justice, iyo trop grave. Na zo zirongolwa amba Azali, asi instrumentaliser justice, na waye pvo katsodjo ifanya, mana rimwamba kutsodjo ifanya. Asi mdru mandru wanyu anatsa ni magau. Ma malhonnête, parce que vous êtes prisonniers, elewa, de ces volontés, mana mtsaha na poste. Eka msina kweli ya dossier mwitsaha. Pvapvo, mtsoso amina kale otsa mwa munda mpvavi. Hau continuer na bwana unu. Donc, leo nde siku na meza amba nyoka na preuve. Ainsi, leo amba, on veut faire feu de tout bois actuellement, et que Dar dar, on s'est rabattu hamwa loi ya 2013. Be na mwene mwaone zo professeur Rafsanjani azirongoa. Kapvwasi shaka tsena hoho. Ho kapvwasi pvaho pvira tsena. Lazima na Azali aruwe tomba mtsina nguvu nsimfunga Sambi basi. Niki maindi kamsirongoa tsi ndrongo yo. Yaka basi. Be mtsaha mrumie sharia, pvanu kapvwasi sharia. Mtsaha mlague sharia, ona wandru kalagua sharia. Donc, mno papier wo, zo ndrongo za mafitsi. Yetsi preuve. Preuve ke kalo. Ruka mala mwe rapport ya rwamba Sambi apvo la 105, tantôt 134, 135. Eh ben, d'accord. Haya. Il faut des témoins oculaires. Sambi aja confondewa. Haya. Il faut des preuves matérielles. Yaani compte, virement, tini. Wala ruka mala asharambia Bashari. Bashari yo tsi preuve. O mwanadamu apvira mwe dossier nda zahe. Preuve ndela na ma Américains wanazo, ndele arame preuve ya ma Américains. Yaani numéro ya compte, extrait ya compte, compte, mtrini, zo pia, zo zirongolwao. Wawe, Fafi, matsoko mba kojua izi banki. Donc, lo, tsi shomba, shindi tsivulishe émission jusqu'au bout. J'espère mba udonner lidzina ya zi banki zo. Be pvapvo, neka udonner lidzina ya zi banki zo, pvapvo ça veut dire mba una na information swafi mwenye. Lazima nurube zo. Lazima kamba mwende mwantande wantru wao, hama dans le cadre ya commission rogatoire. Mauda hala mbavu kamali kila kamba wende Emirati, wandru wantande wantru wao. Leo, wanyika mwakoja pvanu mdje mrongowe ntrongo nyengi. Mwakoja pvanu, mdje mwambi wa Komori, amba mwa mdjaraba wa i, uraya wa nkiba wanu, na mahakama nenda wa pvanu, risikare vumbulwa, harumwa ntrongo fulani. Wami Dhul Kamali, nsikana ya buhudhulwa amba tsi massacrer i rapport, parce que tsi massacrer, tsi fanya fetre, tawanyangu kubaliana, udonner na zi garantie. Garantie nde zini, urespecter zi procédure, wa Komori wajua zo zahidjiri, zo pia. Kartano wandru ijo. Wawe, mba nini, wakondo na preuve. Preuve. Wunu madza, en plus, woro wamba usio na izi banki. Na wahano. Basi neka usio na ngozo. Wao ça veut dire amba una na information. Wunu mwambi namba. Daru wiro wa wabo wa Hafi. Amba suite ya mtrini ya Amérique ile. Fedha nyingi kakolawa. Wami, nsidjiméfier na wanyu wantru mwa CRC. Parce que, ndrasona mba, marongozi ya mabareni yanyu, yaani mahakama ya Shikomori yofanywa mabareni na wantru wa CRC. Tsidji, ntrongo za salia zo, be ndza mwambe namba la justice yoyoyo, lazima ni travailler hamwa base za données. Données nde zilo tangibles, zo zaparana umuri, zo zaparana. Bashari, iyo tsi preuve. Leo, nderi mkiata Hafi, asifrongo mbari, Sambi akumasi hudza. Badala jana ya affaire ya mwa baro, ya baro la Kambolini. Au kalina valeur itsoko yontsi. Hamwa constituer charge ya accusation ya détournement de fonds. Aja sele dzambari, wapara papier amba wandru wakumasi hudza zi nationalité zini, avant ya uluwa ngenza. Nami tsona mwa libaro la Sambi, c'est pas ça. Allez, tsonga sur la forme, même comme si mdjedza les procureurs. Na juge Aliamani wadjadjibu, mene tsonga nde mdjao. Babo, waye mwamtsaha Hafi unu. Ende tarongoa amba, alagwe loi, loi ka votewa, tsi dza mdjini. Non, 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 non. Arrêtez vos conneries. Wanyu, ndo muso na pvanu ngavi. Alimradi, nika msoma loi ka votewa, loi ivotewa. Ibira, yatakiwa Cour constitutionnelle, Cour constitutionnelle, warendeni, wayavalize. Babo, nika, wantru lazima mwatambishe, na mwambe ndo ndo Cour constitutionnelle. Bika mtru mwamba trambo. Na pvanu, yitsi ndikata kumakura jambele, oh. Hafi, Olo wako pvinga zi preuve, est-ce que uzipvingi? Zi preuve amba Sambi a détourné marke. Mana preuve yo rongolwa hafi, tsi djamba rona doctorat, be preuve yo, amba Sambi, audzu papier wadja enregistré na Bashari, lazima kamba preuve isensa amba audzu tant de passeport, ziparwa mwe fichier central, au bwasikwa appareil wa hano hoho, ziparwa na, zutru, be msoro wa zentamba wantru waudzu mana waparwa na papier. Mais n'importe qui peut fabriquer un papier. Wami, ntsane nyise, amba à supposer que ce papier existe, ou a existé. Yo tsi preuve. Na wao ntsanu wambi amba iyo mberwa muri mdru, akane pvanu, ba ilishi. Vavo, Dhulkamali, na Hafi, nsuki ata wa Hafi, atsafa réécriture ya iloi. Non. Hafi wo lazima wo dossier ni upasa. Hama upanda mba urongoa mba una preuve. Lo wako jonga mba unazo, au kusinazo. Be ujarambia mba, vale, vale, vale. Non, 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 yo tsi ya kula simu hupinge vanu. Vavo wamaliza. Na kutsane yesa mba, c'est malheureux. Wanatsawa ili wa Shindzuwani wani. Mrumwa mdjo mlague. Hein? Mdjo mwagisse en service commandé. On a bien compris. Amba wakati Azali échoué, ou justifier détention arbitraire, arrestation politique. Wakati kamba Étoile, idji déchaîner là-dessus. Ne msoro mba nka mvulishia. Na yumvulishia. Yaani, kweli kweli mkubali, Azali amrumieni. Ambeni au charbon. Neni kamtsushinda. Hafi tsu utorea. Welewa? Hafi wawe maesha wapvitsa Farantsa Pierre Sergeois. Fahamu? Omwa mandian. Dhulkamali, tsu utorea, hama honnêteté. Tsompare Sambi. Rakolindra, tsena risilindra, udje udjibu za accusation, za ukamba umassacrer rapport, rapport yaho iphagocytéwa na exécutif. Hafi, risulinda na zi preuve. Wanyu djo monter au créneau à quelques heures, à quelques jours, na verdict. Yaani, mbelo ha en service commandé, mwende mwa sauver le soldat Azali. Wakati kamba, on voit sa main partout. Sa main invisible. Le fait même que wanyu wantru lwamba mwa tributaire ne volonté yahe, mpare poste. Ule directeur ORTC, ule ambassadeur wa Comores Farantsa, rien que ça, ça prouve amba wanyu Azali asirumi, yaani dossier ya mahakama ini. Ini tsi dossier ya mahakama, be ini dossier ya politique. Vavo, tsisi djwamba, kamsilwa ndrongo zini, au mna udjabari, mselwa amba ini politique nde mwifanyao. Au mumufanya mselwa amba yo politique, au kamsielewa be mwa selwa amba msielewa ndrongo amba ini politique mtsoambilwa yo, msidjwa be mwa msifanya mana mna nguvu leo. Au unu ujinga. Nene kamso wa msifanya msidjwa, mauda ale ni tumu hamwa ha intervention ya Dhulkamali. Amba nyi wa djabari, msifunga wantru mana mna nguvu leo, mrenge ntrambo mwangihe. Mana ntsi mwamba ntrambo. Nera pvani, ritso mziani msambe ntrambo. Mana ntsi na Azali kaso watutsi mfungu Sambi wetsoka wetsoka. Basi, ntsa mwambe namba, vous êtes envoyé en service commandé, eka mtsoshinda. Na leo lesiku nami namba kamna preuve. Na leo, tumwaifanya, iyo nde yenye isamba, ya la main invisible d'Azali harumwa e dossier. Na leo, ntsirengo shaba nambi wantru amba, comment les choses se passent harumwa e galaxie ya Azali. Yaani Dhulkamali na Mahamudu Manini, Hafi, wani kala gwa wana mba nde ankili yao wapvendze. Au wakana besoin wadja djijustifier, wakati kamba wadjo amba kaso djo djijustifier. Non. Azali hambia amba madji ya Limbi na mheye Tsandzani. Wo baki wana radio ambao ORTC, keshi nafanya tantrongo tatsishindwa. Odhu Kamalu ndo fanya rapport kushinda we défendre. Monte au créneau. Basi ri tuwe jirani. Beka basi tungu. Hawamaliza, ndo kamba stente économique ini, Dhul Kamali, hafi, na mke makini. Kapvwasi fedha za hibu, zifedha za mwe rapport ya umuri, ziventilewa. Neka wa wantru ilo amba kawa exécuter loi dans le respect clause yayo. Iyo ya vavo, neka pvwa idjiri dérive. Zo za vavo, na zidérive zo, kazaja na Sambi, be zidérive zo zija parce qu'on n'a pas respecté la loi. Et exemple nirengwao, Msaidie akodza passeport, mauro na madipe, Dubai. Akodza passeport mauro na madipe Dubai, iyo kadunga iloi. Iloi ya Sambi ya korwa amba c'est des bidouins. Waoneka passeport ya shikomori itombe dans les mains de quelqu'un qui n'est pas recommandable. C'est la faute à Msaidie qui vendait zinationalité za shikomori comme des petits pains. Na wandzani mtse, mbanini wana masuala. Msaidie. Msaidie wakati kamba ukame wo mwandro kadjopoza mwelweni. 2018, 2008. Ifanya jeje Msaidie, hata ujo fanywa une loi économique dans une loi économique. Mana tsono halwa vise convention aho. Wi vise amba vu la loi de 2008. Loi ya 2008 ya korwa amba i projet ni, ilo barnamaji ya raya ya kokoma dans 2 ans. Donc, Msaidie kwa respecter clause ya durée. Loi ini ya korwa amba passeport zini, waka clause ya mdjini, destination, ya mdjini ya cible. Wandru kunizo ma bidouins. Msaidie ndo bwa kodzo tour madipe. Kwa respecter loi ya 2008. Msaidie, loi ini ya korwa amba ifedha iparwana une part ya kwenda mwa budget, cette part mwa investissement. Mwende, no moteur kaptamba jwantu msaidjiri. Yani, Msaidie ufanya loi udzu, yani ufanya convention udzu, passeport za shikomori la Komori kawajua, bo manque de transparence na communication. Be loi surtout amba iyo kayadunga, ilo ya 2008. Vavo zidérive, memo ma, zidérive za parona vanu, Msaidie no wa vavo hari vavo. Et c'est justement parce que Dhul Kamali kanda zunguha zidérive zini, aja zi exposer au vu ya makomori, de mamba loi yo leo ibaki défectueuse. Ibaki bombo. Vavo Dhul Kamali weshuwe harumwa émission yaho. Mana ya handa koro kwamba kojozi elweni, cette loi prospère dans l'opacité totale sous ce régime. On sait qu'il y a des titres qui sont vendus. Hamwe rapport ya umuri. En un laps de temps, wono passeport za udzwa. Hamwe régime. Et les Comoriens ne savent rien de tout ça. Wa renouveler passeport, wala makomori kasi au courant. Donc, Msaidie, deni Dhul Kamali, wawe kwafanya hazi yaho, wasi makomori rakolo nao. Nami, je te mets au défi. Uje vani, uje urongowe ndrongo zo. Amba kweli uzifanya leo zimwani. Na we hafi, baba baba yahoyo kaina mana. Nsirenga shabaha ye baba baba yahoyo, nambe wakomori amba hafi, akapvelwa en mission commandée aujourd'hui, beta kasi au courant ya actualité dossier ni. Yevo ili amba zi preuve kavu, wandru wasingia harumwa, wandru wangia harumwa bataille ya procédure. Code pénal ou loi de 2013, na wo nsu renvoyer hamwa ya article ya Rafsanjani, na meso ka pvanu nivulishe utsodunga ndrongo uzijue. Donc, uvelewa, ujo ufanye propagande, uprésenter na preuve de façon désespérée, wakati kamba débat sur les preuves ya derrière nous. Nuhambe mwa papier wo, tso handa wa mprésenter. Namna ko doute amba, wandru wa Azali wali wamba wana preuve, dezo wana qualité wa papier wao. Ndo kamba mwa papier wo, risimaliza. Yo papier, kweli à un moment donné, ke présente amba yo preuve. Mais preuve ne amba Sambi udzu papier nationalité, adja enrichisse, preuve kaika halo. Basi zo nationalité azudza, zo passeport azudza, beka suna pvanu zafanywa, na pvanu zala, pvazudzu jeje. Wakati kamba zi nationalité zafanywa, zidjuwa en jeu pvanu. Rangu za Abu Ashraf azudza amba kaza ko correspondre na décret. Kato ikilidu. Nazo zidjuwa amba zudzwa za ko correspondre na décret za 48 000. Pvanu hafi uko dja leo, katwakotsa udone, i preuve ya unu wenyesa amba, au-delà ya zi 48 000 zindru kamana zikubali. Umura azirongowa, wantru wazikubali, udjo prouver leo, amba pvwazafanyiwa, zaudzwa. D'où, et je termine là, amba msimanipule ma Comoriens, wala namke ma sérieux, be pvani lettre d'intention, yo kayisirongoa amba pvapvo pvwa acte ya consommeha. Loi économique, yo kayisirongoa amba pvapvo pvwa effectivité ya recouvrement ya loi yo, ya application ya loi yo. C'est deux choses différentes. Loi sur la citoyenneté économique, ta upara leo, Dhul Kamal kashinda iziya mengo mwa objectifs za yakanazo. Ya hamwa wakati wa Azali ni isi prospérer, wala karidji no wefanyao, wala karibiga Brésil, bera hamwa usikini, na shidza. Loi sur la citoyenneté économique, elle dure, ça fait 11 ans. L'épisode qui mêle Sambi, elewa, et Bachar, par rapport à l'opinion, ne recouvre qu'une période de 2 ans à 2 ans et demi. Sambi n'a jamais eu de complaisance ou complicité na Bachar Kiwani. I loi inu isenda, i monte en puissance wakati wa Ikililu. I feda ifanya mabare, wa Komori sipantwa mdarani. I feda ilwa mishahara. Yani, effectivement, il s'est posé un gros problème de mise en application ya i loi ini, problème de conformité. Tout ce qui s'est passé wakati wa Ikililu, ta upara leo, ta zi nationalité zala zudzao leo, zo kasi reposer sur aucune loi. Mana loi ya 2008, ikana clause ya durée. Et dans la mesure où cette clause n'a pas été renouvelée, wapvo kila opération ya citoyenneté ifanywa pvanu, yo illégale. Pvapvo, nakutsaha niwambe hafi, na Dhul Kamali, amba namlishe procureur waye aje alaguwe. Mwelewe amba leo, tsi wakati wapvira pvo zuzi, mwayirongoa mtsodjibilwa. Na yalama, amwayirongoa mtsodjibilwa, mdjibilwa, nde mana mwaja mwalagua, na wo mdjibilwa. Be ntsi mwambe namba, faut pas faire l'avocat du diable. Azali, dossier na instrumentalisé politiquement, il a neutralisé ma adversaire. Neka we mwendza nguvu, narwamba tsifungu wantru, basi. Be kamsina ndziya ngina udjo pvira pvanu, mwambe wantru ntrongo, no wantru wazo no dhwahir. Karashanga, kartsu hadala, kwaheri.